Momentunan aki nos ta na Wardakosta Parera. Kiko a kaba di tuma lugá? Bon, loke a kaba tuma lugá ta ku a detené un kantidat di persona indokumentá na Klein Kòrsou, tur di nashonalidat venezolano, i na e momentunan aki nos a trese nan na e base di Wardakosta na Parera. E momentunan aki nos ta prosesando nan, kontrolá, tuma nan datosnan i pa nos pasa nan over pa imigrashon. Awor for di den ora ayera ya a kue tres persona na mesun Klein Kòrsou awe tambe. Tin indikashon kaba ku esun di ayera ku awe tin algu di link na otro? Bon, eseinan e investigashon mester prueba esaki, pero fe ayera inderdat e kaso aki ta andando. Ayera a keda tres persona a keda detené, tambe di nashonalidat venezolano riba Klein Kòrsou i Guardakosta e ora ei no a konfia kos i nos a sigui buska riba Klein Kòrsou henter dia i henter anochi. E avion Dash i e helikòpter a bula i nan a wak ku nan no a logra gana nada. Tambe nos a tin un team di e superrepnan tambe ku tabata buskando i awe meinta a logra di nos a bin topa 26 persona riba Klein Kòrsou i ya mesora nos a trese nan e ora na e base di Guardakosta na Parera i na e momentonan aki nos ta prosesando nan. Awor pa loke ta trata e personanan mes aki tin indikashon kaba ki ki sekso nan ta? Sí, nos tin ayera tabata tres hende hòmber, awe di e 26 personanan ku a keda detené tabata tin shete hende muhé, dies nuebe hende hòmber i di e hende hòmbernan aki tabatin un mucha hòmber menor di edat tambe. Awor mirando ku ya tin indikashon ku e personanan aki ya tin un dia ku nan tabata na Klein Kòrsou pa loke trata nan estado di salú, esaki ta bon tòg? Bon, e estado di salú nan tabata ta basta deshidratá ku nan tabata tin falta di awa i kuminda. I naturalmente Wardakosta komo un organisashon serio nos a sòrg pa nan por haña kos di kome, kos di bebe, nos a laga nos personal médikonan chèk nan i pa wak ku nan estado di salú ta bon pa nos por draag nan over pa imigrashon.